IFM News. Live report. Idol Dennis. Okay na. Alright na. Idol Dennis, please come in. Nagbalag manan tiya Provincial Health Office itiya publiko ti maalang sakit gapu itiya panagbali-bali itiya kampanyan puna. Sigon tiya PHO dumanan dagiti inano amang sakit gapu palang katiya change weather amani po itinalamis kasumsumreken itiya napudot apanyan puna. Nagpagada nga tuloy-tuloy iti na panagbuntor kaditi barangay para palang iti panipay iti medisina kadagitay at daan tiyan na yan nang na kadagitay at daan ti comorbidities kasi iti panateng iti panagrigor kung kastameten na iti upper respiratory infection iti urang mamalang sakit na kastoy nagbali-bali iti panyan puna. Hindi na kadagitay natataingan na kadagitay at daan iti hypertension nga masabol iti panang regular nga panang tumar iti maintenance medicine para panang iti protection iti bagi iti agdama adi iti papaay nga libre nga agas sa iti RHU ayun dumangay ili iti probinsya di Ilocos Norte doon panang iti programa sa Department of Health iti agdama tuloy-tuloy iti panalapalang iti data no monumentem dagiti naserbian ken kastameten na alaan iti sakit doon panang iti upper respiratory tract infection o parang iti panag-change weather iti iti bulan iti Marso. Manlama, segon iti pag-asa nga may deklarato iti weather iti dry season iti masun nga daw kapot iti magsuten dati lamis nga iti amyanan nga iti agdamag tuloy-tuloy iti panakaliknan tinapudot nga panyempo na. Idol Dennis Galipio, Tatak, IFM.